sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! As a general rule, dapat. In fact, kung tanawin ka, one of the reasons why there's overpopulation of our traffic. Istorya Espesyal. Aton hambalan ang mga trending issue sa karon nga panahon. Muna siya ma-change ang landscape sa ating city and maka-ease ang traffic congestion. Istorya Espesyal. Programa nga makahatag importante kag mapuslanon nga mga impormasyon sa adlaw-adlaw naton nga mga buluhaton. Istorya Espesyal. Las 8 tuntun las 9 sa aga, tag sa kadomingo. Dire lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Kag karon, yari ang inyong mga alaga. Mayong aga Bacolod, mayong aga Negros Occidental. Welcome sa isa naman kabahin sang Istorya Espesyal. Ini ang inyong kubos nga alagad, Mark Salanga. Yes, good morning. Happy Easter sa inyong tanan. Happy Easter. Nga alagad, Kutsihal, Israel Ising sa Langga. Happy Sunday sa inyong tanan. Happy Easter Sunday. Kumusta ang ano tawag sini? Okay, Arna? Alright. Check, Kumusta ang inyong, okay? Check. Ano subong? Okay na? Okay na? Okay. Ayan. No hands, thank you. Kumusta ang inyong pamalandong? No, the last nga adlaw sang Semana Santa, and for sure malawig-lawig ini siya kag nakabulubanding man sa mga tagsan nila kapamilya. Asa subong nga Domingo may nga gaman sa station manager no na di mala magbana news chief Aksyon Rex Cantong ang man sa tanan katapos ang Aksyon Radyo Bacolod nung Henry JM. Good morning. Pati sa tanan nga mga tagpalamati nga malambutan sang signal sa Aksyon Radyo Bacolod, live kita sa Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod. Ano ba lang mga pag-istoryahan naton subong aga konsyal? Yes, madamo-damo kita sa pag-discuss subong. Unagid ang latest ng mga protocols, no? Ang latest nga update, ang mga nagkakatabo sa Pilipinas, kay sa Ilog Bacolod, ang mga moratorium, kag ang mga request about sa pag-cancellation sa mga flights, sa mga suspension, close ang borders. Si Kapitan Rosina Distrito, ang survivors ang COVID i-interview natin dugay-dugay. Our good friend Kap Yes, si Kap Gingging, hindi ko malabot, no? Bangwanga. Pero kung tapon, nakasira ta siya. Yes, supposed to be duwas lang i-guess natin sa buong because we need to convince, inform the people nga COVID exists. Because up to this time, damo gapang sabay nagapati. So madamo kita i-discuss sa buong aga, madamo sa atong mga topiko, kag live kita sa page ng Action Radio na mention na naton sa mga ara sila panimalay sa radyo, monitor gitya mo, 1 hour lang ni siya, but tinghuan naton niya i-discuss every single detail nga need mabala sa atong pagkaklamati. Okay, makatuto sa aton mga updates or magritan na Happy Easter sa tanan. Yes. Councilor, isuguran tanay sa Melo na. Easter Sunday. Ano blang Easter Sunday? Amo ni ko nung ginapatayan sa tanan kuno kun sa aton pablas muna. Ano ito, guys? Pag ano bla? Nabuhi kuno sa His reason. Sa amo sining adlaw kuno nabuhi ang Ginoo. Si Jesus. Amo na bla ko. Amo na gani gusto ko istoryahan. Kabla. Amo na lang ako, wagit ko baka damo sa claim subong nga ga-create mas la miracle nga padalas sa sang Ginoo kuno you know, with all due respect sa mga faith sa kada isa, pero ako there's only one Jesus nga pinapatihan, because you can only claim kung si pastor pa, you can only claim that you are Jesus kung mapatay ka subong or patyon mo agulingon mo buhion mo, because isa lang gid ang nakaagi buhi from after 3 days rose from death ang Ginoo lang gid. That's why nobody could claim na sila man ang Ginoo o kung sila man ang Messiah. Because kung tuod na siya, then patsagulingon mo sa buong and buhi abe. Lataw ta dira ta ma-prove kung Ginoo agin man because isa lang ginayang nakakahimo sa mo. So today is a reminder of a great sacrifice, supreme sacrifice. John 3:16. Why pa nakahimo sa amo sinayang sakripisyo sa kalibutan. Kita bala observe na nung kita gamay lang problema dahil takabasol sa iya. Gamay lang nga challenge kung doon na fail ka lang sa imong ginapangayo dahil mo kasunggod agdo mo talikod yan sa imong faith. Siya ginduplaan, ginlatigo, ginputik, ginkurunahan tunok, gidulugo ang ulo, ang tsuraya kung sa Bible pa hindi na may tsindihan sang kastigo. Pero tanan-tanan to sacrifice ya for the sake of our salvation. Well, labot pa to yang para mapanas lansang ya. Oo. So
So, ang isakripisyo, ginimo, way gani hangin ang sakripisyo sa mga gina-undergo. Correct. No, so, today, we must be reminded nga, ang supreme sacrifice, meaning free na tayo from whatever yung curse because ginsakripisyohan na to and this time it's our game to play. Kung anong himo sa kabuhi tayo, it's our game to play, but we must be reminded of one thing: we were all created for a purpose, and that purpose is to praise, worship, and glorify sa ating Ginoo. Correct, magpasalamat sa iya. Balo ka, ang kung isa ang mga kauturan naton, especially kung isa kita, gakalipat ang sakto nga meaning, silingon sang pag-celebrate sa Easter. Ang ibang gina-correlate nila sa Easter Bunny. Amo nang celebration sa mga Christian sa una. Actually, nagsugod na sa mga 1500s. Ang Easter Bunny. Kuha na gali, though more of Passover na siya. Actually, ang Easter nga term, kaisa lang na siya ginlawag sa Bible. Kaisa lang gid sa bilang nga Bible, sa Acts na sa libro sa Acts. Kaisa lang na siya. Gin-correlate nila ang Easter Bunny because reason magyapon sa kay Jesus bla rebirth. Silingon bunny, balo ka kuha na siya mo ang bunny, dasig na siya magmuad mo. To dira na naging kwa nga i-celebrate imo ta sa i-correlate sa bisa Easter Bunny kay total affiliated man siya gyapon sa rebirth. So pero ang matuod nga silingon sang Easter is that amo tong in-explain mo. Sacrifice, pagpalangga. Pagpalangga. And then you can justify gid ang nga siya lang gid ang may power. Pwede abuhi ni kagulingon na sa gihapon. Okay, karon maadto na ta sa aton nga topiko no. Sang Good Friday. Ang pungsod Pilipinas ang naka-record all-time high 15,310. 15,000 ka kaso nagligad tong week. Nagmuno pa tatong grabe ba lapit 10,000 di ba? Nagabaka lapit 10,000 ba? Subong 15,000. Correct. Kita din sa Bacolod, kasala ta maka 20, 30 na ta. But naglabot na sa point yung Pilipinas may 15,000 plus the cases. In a day, In a day. 15,000 and I don't know. Kahapon 12,300. Grabe, this is too much. Kakaladlukan, kadelikado. And kay-increase ang death naton diri sa Bacolod. Ga-increase. Kagapon do may duwa. Hindi siya as big. Ang death sa Manila, grabe pag ko no, Grabe. sa NCR. Hindi magwanta ko no. Well, abot sa positive cases. Amo na gani malingin na gid ang ulo mo bala. Kay because kadamo gihapon sa naga-criticize, naghambal nga ang COVID is negosyo. Abi mo nung kung gusto, hindi ko na siya gusto sakyan nga point. Pero subong aga sakyan ko siya gamay. Okay? Let's say bigamba sila nga ang COVID ginanegosyohan, ginakwartahan. Kung hospital ka kuno, gina-charge Gobyerno. kuno, gina-charge kuno para kuno makwartahan dako. Okay, sakyan ko siya subong anay. Okay, go. Kung tuod yung ginakwartahan ng COVID, logic sa mind ha, mas mahalong kita. Kung wala aga pati sa COVID because you believe nga ang COVID na mas mahalong ka nga para hindi ka makwartahan Correct. Kaya makwartahan ka man lang, kung mag-hospital ka mo, ang prinsipyo sa iban, mas nagapati sa COVID because ginanegosyo. Kung hospital ka kuno, kwartahan tudo sa hospital, kasi gobyerno. Then, i-connect gyapon. Gamit yung logic para hindi ka makwartahan. Halong ka, mask ka, face shield ka, para hindi ka ma-admit sa hospital, hindi ka makwartahan. If that is your argument, ikaw naglagan, yung mga state of mind, mas mahalong ka. Di ba kaya para, maruan ta kamo niya, negosyohan nyo kami, tuntuhan nyo kami, hindi kami mag-hospital. Better. Observe minimum health protocol. Safe ka Simple. na, safe pa mo nagpati. Hindi siya believers ng COVID kung hindi ka believer, mas maruan mo sila. Balo ka nga, anong point nila? Tsakto nang ginambal nimo. Anong point nila? Kaya may nagagwa sa Facebook nga nagkuanggat siya nagtuat, isa ka babae man to. Kuhay ko kabalo sa ngalan nito. Unod man lang niya, sa ginambal, hambal niya, na hospital kami. Pag hospital namon, sample na niya, hindi na sa specific. Ginsukot kami 100,000. 100,000 pesos ang sukot sa hospital. Pero hambal ko no sang management, hindi ta kapabayron 100,000 kung mapirma ka nga COVID na pasyente mo. Bisan hindi. Kuno. So karon, ako 100,000 ang ako bayran pero ko kapigado. Hindi ko mapasugot sa imo nga ngalan ko COVID. Kay librehon mo ko. Pero ang catch are papirmahon ka sa resibo nga 250,000. Total bayaran mo na sa gobyerno. Ginansa sila. Dira na sila gahambal nga hindi sila magpati nga COVID ni. Kay bisan nahulog sa lobby COVID. Dira naman masulod ang argument mo. Kabulong ka mo nga mabalda ka mo. Hindi ka mo mapalaton Halong ka mo. No, pero ang punto mo to nga ginahampangan ang resulta, ginapapirma. Hindi ko magpati. With all due respect sa nagmuno si mo. Hindi ko sa magpati. Facebook na. Yeah, exactly. No, ang point sa mo social media sa buong mahamak. Ang tao sa buong confident, maro and wise.
hindi ko may isa gini ang magwa kung totoo niya gindil sa ospital nga magkaon tang COVID niya para takon tang charge para libre ka na. Hindi ko magpati nga by now hindi siya magwa. Tanan niya nagka-positive, tested na siya. Pwede nga nagsala, possible nga hindi ko gusto Pwede may alter? Kasi ko kay doktor. Pwede ma-alter? Possible, pwede nga nagilanat siya pagwa gin COVID. Ang point sa musin ang COVID is first time sa kalibutan. Wala sang may nakaitsindi sin except mas advanced lang gamay ang medical team. May nansindihan ta pero jutay. Jutay. Ang lain lang mo sin ang mas nakaitsindi, mas ulo advanced sa aton isang medical team. Ang pinakasakit diri subong kay napiyak balay mo dayaho nga gabugoy mo nang everyday. Malalis pa yo. Grabe subong Pilipino mo ma-argue sa iya sa doktor. Matsyag makabasa ka comment. Sila do doctorate man sa mo. Do nag-eskwela man siya. Pero bugoy lang abra everyday pero pati-patihon mo sa social media. Amo nagapalain sa atong sitwasyon subong. Because damo sang way nagapati kag amo panglaton. Because kung hindi ka believer sa COVID, hindi kay mag-observe minimum health protocol. So ginabutang mo in danger ang imong family and those who believe in COVID yung naghalong. Ari pagida, kung magambal sila nga peke or whatsoever, ang number one nga nagabato sa EOC si Dr. Chris Rungon, nalatnan sang nagpositive sa COVID. Ay, sa pagina. Question. Imagine Question. Ay, sige tapos sanay. Imagine nga muna bala, hindi pa mo magpati. Mahuya ka mo, grabe ang baka-baka sa mga frontliner, kabuhi ni nila ila ginataya. Tapos maiso lang kamo yang nga amon hindi ka mo di magpati kaya may amon ni balo ka sa hindi mo pagpati dira nagasulod ang nga mangin kabal ka matubong ka kabal bla why na pati man kamo sina not knowing ang sacrifices sa mga frontliner tao subong ang mga tao ni Ma'am Cindy nagpalalasitive kay nga gina-sacrifice nila ko gulugon every day kadto da tubang sa tao solve ang problema. Talibin sa amulan nga bagay, di ba? May insert anay. May mga nagamuno sa akon, deputy sang EOC nagpositive, may first dose na vaccine nagpositive. So liton ang hamba sa mga medical practitioner. Ang COVID, ang vaccine is not a guarantee nga hindi ka na malatnahan. Hindi na siya guarantee. Very clear ang explanation dira. After first, kag second dose mo, hindi na siya guarantee hindi ka malatnan. But, ang antibody nga masulod sa lawas mo through that vaccine, hindi mag-lead towards sa worst nga sitwasyon. Speaking of that, we have Kapitan Rosini Distrito and Kapitan Bangwanga, Imelda Bangwanga, nga mga makatag testimony sa aton niya nga nag 50-50 sila. And damo gin pang butang sila nga bulong para makasurvive sila. With the presence of the vaccine, according to our doctors, hindi na according to me, hindi mo kay doktor, no? I am a public official and nagasalo lang ko diya sa mga information nga pwede ko makuha. Agi pasa ko sa tagpalamati naton. That's why Arik na dirigan isubong nga programa para mangin bridge kita sa mga knowledge and information ipasa naton sa aton mga tagpalamati. Ang vaccine nagaupod na siya sa lawas naton, ginadeceive na ang virus bala, ang bakterya sa lawas naton, giupod na siya para hindi ta magbatsyag sang worst mga symptoms just in case udlon kita, hindi kita mag 50-50. So, hindi ka pagtubuhan, hindi ka but ang point dira, wa di nagampanya kung may vaccine kaya hindi ka na magpositive. Wala gid na inahambal da. Ina siya first ba sang sang pneumonia vaccine. Ang pneumonia vaccine gina-injection lang kita. Gapa-injection na tag 2 years. Pero kailangan natin gapon. Ang flu vaccine gila na gapon pero hindi siya naga-worse wa siya nagalala hindi ka mataman tungod gina-opdan na siya sang vaccine siya sulod sa aton nga lawas amo man na siya exactly ang aton subong nga vaccine so wa na siya guarantee hindi ka magpositive kung may ara ka na vaccine sa imong lawas but create na siya hindi mapwede nga ang mga scientist naghimimo lang sa vaccine for nothing correct manalaki sa kapos at maghambal nga way manapuloy-pulos sino kaya para magambang way pulos kag sino to yang mga scientists nga nagdiscover siya na gin-create na siya for a reason and for a purpose. Amo na ginang i-emphasize naton but pwede ta ka proceed sa guest naton. Okay. Samtang natawgan. All right. So ang aton subong si Kapa. Very short lang gid no ginayo. Gaga kadlaw ko la dalang akong jaga kadlaw ko bala. Kay inablang ka sige bla kawakal kaga post bala nga ay bag-o nyo lang na dumduman ya. May mga comment na mo ay nagbugtaw gimang kamo. Ti ikaw ya nagano ka? Correct. Samtang nagatikal kada ang mga doktor taya nagataya sa kagalingon nila. Ikaw ya makapost ka lang yung nga do style abi mo okay ka na. Oo. O nagano kaya ikaw ya binagano ka? Mas din ko sa isabla ka ulugot magpo.
Pero ilaman na iya. Ilaman na iya. Pero galing ma-feel ka lang, unfair niya sa part sa mga frontliner nato yung 1 year na nagbaka-baka. Kita nagrisko, kita Tapos may nagkalamatay pa. tapos ikaw, hindi pa comment, kilang dahil yung wala-wala lagi ng inyong idea. Doon sa pinsar ko lang, tapusan mo, jul mo. Hindi ka. The most mabulig nyo sa subong is to take care of yourself and your family. You observe minimum health protocol. Kadamo sa kabataan sa bunga, hindi ka na gani kabulig. Hasta ka na gani sa Facebook, pagwa mo gani, usok ka face, mas reklamo ka pa. Tama na bala. So, this is the best time nga magbuligay sa isa before pa ta mag-lockdown. Believe you me, hindi kita maghalong subong worse ang matabo. Why na niya, may time ka pa yung magbasulay, why na niya time magbinasulay kita diriya? Because kung tulukon ta, dasig ni siya ang pag-spread sa virus because ang exposure natin grabe. Ang cases naton, di yalin, bunyag. Correct. Gathering tipon-tipon. Oo, so dira tayo mas-start protect sa aton nga nga kaugalingon. Nung after ni Kapitan, i-remind kita pa mati, i-discuss ko ang closure sang border naton. Okay. But kakadamo gid subong sa message aton, isa-isahon ko dugay ang inyong mga query about sa aton nga border. But for now, border, pag-close ang aton nga border. Ara si Kap, why ko headset? Regulate. Okay. Idol ko ni Kiperte Kapisan, despite sa natabo sa iya, subong baka-baka gap. Okay. Live subong sa Istorya Espesyal, sa Aksyon Radyo, isa sa makamanifest nga ang COVID exist, kag nag-50-50 pa, natubuhan, nag-50-50, frontliner, isa sa pinakamapisan na kapitan sa Bacolod, hupin. Because ang gina-accuse natin subong, kung tigulang, dira ang danger. Siya, very young. Pero tungod sa iya pagrisgo, expose sa iya barangay, panagtagsap, paggabulig, frontliner man siya, kung tagid, mas grabe ning ila responsibilidad sa pandemic ang aton yung mga public officials. Kita ko gid niya, kay gakadtoy ko na to siya, samtang nagahambal sa mga BHW niya, sa mga barangay, siya gini mismo, gapanghatag sa pagkaon sa lockdown. That's why bangkot sila, ang iba sa mga issue kay Dr. Sorongon, diyan bas lang at imo naging nagani frontliner, siya naging naganing doktor, dahil nga siya latnan pa. You don't even know kung anong risiko ginahimo nila every single day. Samtang ara kadaga pa huway sa imo balay tungod dapat ka maghalong. Sila niya way ka pa huway, kami diri ka expose, kami diri every day. We take the risk for the sake nga tadlong naton ang tanan diri sa Bacolod. Mas set kita tsakto nga protocol, but hindi kami exemption from the possible COVID nga pagdaton. Imagine si Doc, adlaw na siya nag-vaccination education program every day. Report sa NGC. Oo, di ba? Live si Kapitan Rosini Distrito sa Barangay Singkang Airport. Kap, good morning. Kap? Ano si Kap? Idol, good morning. Napatay ko. Ano pa connection na, Nay? Balik. Balik na connection na, Nay. Duwa ni sila actually, duwa ni sila ang Gapati kayon pa na. Sige. No, duwa ni sila ang nagdelikado ligad. May mga kapitan na nag-positive ligad pero asymptomatic. Sila ni nga duwaya ang life at risk niya because nag-50-50 gini sila. In fact, ang term is natubuhan gid sila. Almost 1 year in sila. Councilor ara na si Kap. Yes, almost na 1 month in 1 year, 1 month in silang hospital, especially si Kapitan Rosini Distrito. Kapitan Rosini, good morning. Hello, good morning, Boss Councilor Israel Salanga, kag sa Action Radio, kag sa tanan nga pagpalamati. Yes, kapupod naton subong si Action Mark Salanga, no? Dili sa Istorya Espesyal. Kap, una, kumusta ka? First things first, no? Happy Easter sa imo. Kumusta ka? So far, okay, good. Konsihal, pero nang maragid. Isa, arang nga tawag nila siguro nga ang long COVID na bilang may time na daw medyo hindi mayo ginawa mo. No? So, pero okay, good Okay, Kap, question. Anong una mong na-feel, Kap? Sang nabalaan mo nga, anong symptoms nga napatsagan mo? Kasi nagpa-admit ka na yun eh. I mean, anong una mo nga naging batsyag, nga nagpaminsar ka, nga do positive ka sa COVID? Una, nang do actually, termin ako galain matsyag. No? Before pa, kay kagi ko pneumonia. Kay sa January, kagi na ko pneumonia mo. Okay. So, sang June, sa mo todo, kisa, siyempre sa kapoy, stress tapos sa ubra. So, galain matsyag ta, pero not si sarili nga
ng hilanat gid. Mm. Sang time to do nag sore throat ko Mm. nga daw hilanaton. Mm. Tapos nagpabanyos ko, naligo ko, nagpabanyos ko. Mm. Ay misis, tapos nang ginhilanat ko sang kagahon, pagkaga medyo nag-umpaw tayo, pero sige pa lang ang lawas, kasi misis ko ginhilanat man, Mm. sang aga man dayon. Mm. Si ambal ko, doon nga abim dasig malakman dayon ako. That's why nag-decide kami nga ma-isolate sa lain nga balay Mm. Sakto. para ma-check kay doga on and off ang hilanat Mm. nakon. Short coat, dry cough. Wala ko Lemas. Phlegm. ubugid nga damo-damo, wala gid ng ubok nga doon sa sulod wala. Mm. Wala man may magagawa. Mm. Tapos palanakit kid sa lawas kag lain nga matkagid lain gid. Oo. Nga hilanat. So, nag-decide ka mapa-admit? Nang wala ko nagpa-admit anay kay nag-isolate ko. Mm. Tapos pagka next day, Sunday, ito mo nag-isolate kami whole day. Pagka Monday, nagpa-decide ko magpa-swab. Mm. So nagsigim ako Japon kami nga do isolate until we found out pag Wednesday 9 p.m. nga positive kami. Okay. Oh, no. Pag balo nyo nga positive, Isolate lang ko Japon sa balay do kay gaon enough. In fact, pagkabalo ko pagka next day pagka next day may mga online meetings, Zoom meetings pa mga kapitan. Do okay man ng pagka next day may meeting pa tong mga kapitan. Do okay man lang. mhm. So, the Galing daw na sang time to sa mga ika-5th day ko. Kay ang example, aga, mayo matiyag ko, maubra ko dabi sa kwarto, mangugas, galano, do balason ko sang giyo ko. Mm. Pagkapon, do medyo lain do tayo, pagkadigdigan man, maayo. Mm. Do hindi na maayo yung panabor ko, do Dula na. pagkagabi naman, dulain na naman pamatiyag ko, pala nakitlawas ko. Mhm. So, pagkaga, madula naman na dayo now. Mhm. Galing sang time to, no, medyo nagsaka ko sa babaw, so pagkapnaw ko, do naglingin ulo ko, lanon tapang lingin sa ulo. Mhm. Pero kinangyapon, wala man ko ginahapo. Mhm. Nang galing sa hapon na, nag-decide na si kami nga mapa-check, Okay. mapa-admit. Mhm. The problem is, wala gid hospital nga sudlan ko. Mhm. Oh, amo pag ito? Mhm. Una ko ang gintawgan, Corazon, no, wala. Mhm. Damsi, wala man. South, Lady Mercy, Mhm. ng ano po yun na, South Bacolod, wala. Mhm. Tapos may wait, aran ako sa ambulance, nang manugkadto na ko sa Kunog Mercy, Mhm. nang why man Japon, kay hindi pa ka discharge ang sudlan ko tani, Mhm. no? Nang nag-return, nagtawag na naman kami sa provincial hospital, may ara man nagguwa, pero hindi pambalaan kung ano ra sa i-transfer, Mhm. no? So, nabalik na kami tani sa quarantine sa balay. Balay pa lang to, pwede pa to quarantine sa time to mo. Mhm. So, pagbalik ta mo, nagtawag nga, ari, kung pwede ka kahulat. Mhm. Pero nagulat ako, nagpa-emergency room ko, mga alas 5 sang hapon. Mhm. Nakasulod ko guro sa kwarto, mga alas 3 ang kagahon. Mhm. Amo na ang hulat ko sa emergency room. Alas 2, alas 3 ang kagahon, amo na ang hulat ko to para lang makasulod ko sa Corazon Locsin. Okay. Kap, i-cut short ko. Ara ka na, no hospital ka na, lain na pamatsyag mo. Kap, sa nagahigda ka na, ano ang nagasulod sa pinsal mo sa dugan mo about sa family nimo, about sa imo kagalingon, about sa tao sa palibot mo, Kap? Mhm. Kulbaan man kay siyempre positive ang mga kabataan, no, gintang swab din ng kabataan to mo. Gulat ako to sang result, galing pagka samtang gulat ko sang result, tulog na ko to pagwa sang result nila. Mhm. Isang time to yung pag-positive ko, pag-swab ko pa lang, nagpabalo na ko dun sa mga na-contact ko, nga nagpa-swab ko, basi positive ko, isolate kang anay, Mm-mm. until magwa ang,
So, pamilya ko naman, paswab man sila sang Thursday na sila nagabot after 4 days ng ng tulog na ako kay gin-intubate na ko. Dalain matchag ko tukol daan ako pero hindi gid ang ginapo galing ang the problem is ng bilateral ng ganugo ang oxygen saturation ko, that's why gin-intubate ko nila. So kulbaan gid ko ito kung ano matabo sa akon sa pamilya ko. Correct. Amo na bala? And you're very young. Oo. Okay, Kap. Sorry for asking ka pa, medyo hindi na siya ka-logical na question, pero gusto ko lang curious lang ko. Sang time lakap nga dulaan ka na animo, malawig to siya mo nga dulaan ka animo, hindi ba? Kaya pagbugtaw mo yan, nakatubo ka na eh. The whole time ka, gadamgo ka, anong cross sa mind mo, may ma-recall ka, or tulog ka completely? Nang tulog ko, because sedate ko, kahit tungod i-intubate ka. No? Pagka next day, gabugtaw ko nga feeling ko, pero matulog ko dapon kay sedated ko. Kaya pagka next day, after intubate ko, ginkakas ko nga ako ng tube. Nakakas ko, nagbugtaw ko, gapala ko, gapisi-pisi ko. That's why, ginsigi-sigi ko nila sedate. Sakit. Bali ka ano? Gapalak ko. Gabugtaw ko, gatakadto da sa akon. Mga doktor, kamusta ka na? Kumusta ka na, sir? Hi ko, pero pagkadugay-dugay, matulugan ko dahil. Tulog ko for 7 to 8 days. Nga daw, arab lang daw, tuyugid ko ya. Tungkol sa injection euro. Kap, i-cut short natin, Kap, ang interview ng mabangkot ng Kap. Sang nag-ayo ka na, no? Nag-ayo ka na. Ano ang mga although naka-intubate ka sa gihapon, na-recall ko to Kap, monitor kami sa imo mo. Sang time era hospital, ga-update kami sang imo sitwasyon mo. Gatawag kami gaga po si Attorney Cesar. Tapos ga-update kami tanan ni kati you are a public official o colleague naton sa public service. Sa naka-recover ka na Kap, nga napatsagan mo nga daw naluwas ka na from COVID. Ano kalabigan ni Kap? Ano kalabig? 1 week? Nang admitted ko, mga 28 days ko admitted. Sobra. Oo, to dili Pero 24 days ko nga intubated. Sobra. Almost Grabe. almost a month. Ano Kap ang isa ka butang nga nag-cross sa imo nga mind sa naka-survive ka na? Anong imong state of mind during that time? Gusto ko lang maintindihan. Bako importante gid amo na yun ang health importante gid sa kabuhi. Yes. No? Grabe. Gabusar man ta pen never may matagapulaw. That's why napaminsaran ko ito nga ang health hindi mabayran sa kwarta. Hindi mabayran sang tanan nga mo kinahanglan gid dalungan gid ang health ta. No, wala ko ara ka sa ospital hindi mo ang like corazon loxin ka way kasang siyempre may gasigi ka bill pero ti government ang to da. Bisan mo ka wala ka to may mo hindi ka kapasod ng araban ba ko wala kami makakadto ng pamilya sa imo. So amo na yun ng pasalamat gid ko sa Ginoo nga nakasurvive ko sa sitwasyon. Kasi siyempre ang health simpo sa pamilya ang isa gid ka pinaka-importante kasi Daw new life mo na Kap eh. Mas value mong kabuhi. Subong bala na namin ako maglantaw sa ginapos ni Kap. Ga-bike na sila, pod ni Mrs. ya. Ato blang ga sugat anay tabla Kap, ga istoryata. Ti ka agamo ka pa ni gyapon. May ginamba ka gato sa akon nga ano sa akon. Siling mo Huwag na gid ya. Huwag na gid tanan. Ang mga sa nata mga session drinking. Pero wala to ako wala kay tumisis ka pa mataya. APM na lang Kap, APM na lang. Kap, last question, Kap. Hindi mga question na. Pero Kap, damo-damo sa mga monitor sa aton. Ano ang imong message sa mga una gid ay nagapati that COVID exists? No. Second, message mo sa mga listeners naton nga dapat hindi magyan ang imong magyan. Una gid ang COVID totoo kay kung hindi totoo ang COVID nag-abot ng hindi ko magamon ni kakulba kaya ako alam ako mo biskan gano ko kisa ga man to sa protocol ga kalipat bala so madumdum ay hindi gali pwede ka mo niya
amo na bala ng ato ang COVID tuod makulbahan kita sa COVID mambal ko kay pwede ka mapatay kung hindi mo makaya. Correct. Pwede ka hindi mapatay. Ako di tayo kung mapatay. Magastuhan ka. Kadua magastuhan ka. Hindi luglaog kung hospital ka. Libreng government pero mabakal ka bulong sa guwasang idapat mo. Gastuhan ng mga pagkaon. Oo. Ang bulong, hindi basta-basta. Libo-libo ang bulong. Hindi basta-basta. That's why pasalamat ko sa mga nagbulig man sa ako, mga amigo ko, kag mga grupo ko man. Kaya nagbulig, mayor, oo. Pero hindi basta-basta mapagwa kagig kwarta. Bisa nara ka sa government, kinanlan pagwa kwarta kay tungod. Kinanlan mo kaya sa bulong nga wala dito sa hospital man. Dako man ang ano. So, hindi luglaho. That's why COVID tutuod. Nan, amo sampol. Nato ko, alala ko, naman mo, kaya bako ko ma-COVID ko, base lang yun, ang asymptomatic, ito siyempre, basket ko, ba-COVID pa ko, pero pag amigo ko, sabi na bla, that's why kita sa mga diplomati, I know, nang hindi man ta perfecto tanan, may ragid nga pero as much as possible, likawan, tagid, Correct. mapakati ka sa protocol. Kaya kisa lipat-lipat, tinuan tagid as much as possible kay kumaigo sa una ka daan na quarantine ng pamilya ta. Panuwag lang ang kung gobra ka ano ka gasto. Pag ano ka, wala ka income masulod, discriminate ka pa. Correct. Kaya kung ikaw mapositive ka, mas amamba ko ganin, mas mayo sa facility na lang ko, mo na yaw, kaya siyempre, may istorya pa kuya ko lang to isa. Ang mga nurses ko ra sagwa. Makadto lang sa sakon, magatagbulaw, mapagkaon ko kisa gapangga na ako nagaring nga paano ko dibiyo kay para maglawig ang may istoryahon man ko, hindi pa sa istorya sambal, intubated ko, istorya nga sulat pa na. Oo, hindi basta kung ma-COVID ka kay wala may makabulig, simulat pamilya mo. Message ka mo, hindi sila kapalapit mo, like ako hospital ka nga, hindi isang COVID ka do, nga for example, like may mabantay si mo. Pero kung COVID ka lang isa, Gasulod ang depresyon. lain-lain. Physical Kapilala ko, depression. jutayan ko mag-decide nga ipakasang tubo ko, mapirma ko. Kaya tungod hindi ko na kaya. Bubugta ko, pero may tubo ko, hindi ko katulog. 3 weeks, lucky 3 weeks nga wala ko katulog. Ang tulog ko kada adlaw, the most 10 to 15 minutes to 20 minutes, pero hindi 1 hour sa isa kadlaw. Naisip ko pero 1 hour sa isa kadlaw ang tulog ko. Gawuri siya eh. Gabi, no? So, anytime, kulbaan. Hindi ko katulog, may intubated ko, pero bugta ko for lucky 3 weeks. Nawabala nga may galaw, may arak ba mo doon sa ano mo. Kaya mo sa basa, wala ka pa. So, halong gintanan. Sige, yan niyo pa. Correct. Okay. Kapitan, thank you very much for your Captain time. Kabalo kami aga. Salamat. Ako lang, mambal ko lang din, makulbata sa COVID, pero hindi sa vaccine, kaya vaccine makabuligid ka ton. Thank you very much. Kapalo ka pa, Pistol, dila sa Salamat, imo. salamat, Sa salamat. family. Salamat yun. Salamat sa Israel. Thank Very you, sir. clear ang testimony ni Aabi mo nung isa ka butang na learn ito kay Kapro Sine, hindi ang ma-express ang tsakto, pero hindi lang ang COVID kag ang imong kondisyon matumbasi mo ang depression. Depression. Well, kasi ikaw lang isa, nakatubo ka Huwag siya baba. tinulugan sa lang oras. Oo. Every day for almost a month. That's why prevention is better than cure. Correct. Halong. Observe minimum health protocol. Bahala na ya kung protect your family, protect your bubbles. Do not allow ng may family member kamong mag-expose sa gwa and then mabitbit virus sa sulod because sakto tang balikap wala asang posisyon, wala asang power, wala asang authority, wala asang kwarta nga pwede maka-cover up sa sitwasyon mo kung mag-positive ka, kaya magdala ka. Councilor, antes kita makatag sa bago nga mga protocol karon. Iba sa tugutin nyo kung nga basahon ang ginpost ang Aksyon Radyo Bacolod, 4 minutes pa lang. Hingyo sang Region 6 nga travel moratorium sa mga gikan sa NCR kag Cebu. Ginaprubahan na sang NITF. Ginkumpirmar ni Vice Mayor Elcid Familiaran nga ginaprubahan na sang National Interagency Task Force o kon NITF ang hingyo sang Region 6 nga travel moratorium gikan sa NCR kag Cebu umpisa Abril 4 tugtub 10, 2021.
sa interview sa Aksyon Radyo Bacolod kay Familyaran, iya ginpahayag nga sa tion nga makapagwa na sang opisyal nga mando si Presidente Rodrigo Duterte o kung ng NITF gilayon man nga ipatuman sang syudad ang moratorium. Sorry, Ginaprobahan na. Gina-approve na sang Sa NITF. a while ago, national na Region 6, hingyo sa Region 6 nga travel moratorium gikan sa NCR kag Cebu ginaprobahan na. Okay. 4 minutes ago. 4 minutes ago. Okay, sige. So, Sumugod-subong adlaw, hindi na pwede ang travel from NCR, Cebu to Bacolod. that includes April 4. That includes the OFWs, ROF, returning resident, and the poor. Tanan. Okay. Okay, so Justin, Bago-bago niyo. 4 minutes ago, gin-post ang Action Radio nga page. Sige lang, i-try ko karon text si Vice, LC, Familyaran, but gin-approve na according sa latest ng sige, namin kita, hindi ko ma-inform kasi Ano ni Be, kay samtang gaano kada, ipang-greet ko na yan. Balaw, samtang ginakontakta si Vice kung pwede. Kay bago ni mo, damo-damo ginulat, subong, damo-damo sige, text akon. sige. Ara sila Cebu. Okay, while waiting, kung tuod nga, kung confirm ginagid man na siya, which is hindi mo na pag-i-post sa Action Radio, kung Oo, di syempre. sakto, then effective today, no? April 5? April 4. Wait lang. Vice, morning. Mag-live kami sa Action Radio. Confirm niya, Vice, no? Nga na-approve na ang appeal for moratorium. I-live ko guro si Vice ay. Pwede na, S. Councilor, pwede na Jay, pwede na mag-live si Vice. Sige. I-live ko na lang si Samtang, Vice, Elcid. Live siya. Ang greetings karon dito dugay ha kay para maana natin. Just namin makuha na mismo kay Vice Mayor Elcid Familyaran. Gin-approve na ang moratorium today until April 10. That's how long? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Only 6 days. Meaning, kung approve na siya, that includes all. Includes all. Siya pa-confirm ta, kaya man kuton ta, kung ano ang exemption. Kaya kung wala exemption, buot silingon, sugod-subong, hindi na makasulod ang tanan-tanan ng mga OFW ROF or whatever sa sulod sa Bacolod. Tungod sa binayo nga suspension. Tanan din ba? Because of the arising cases sa NCR, kasi Cebu, tag-as kitang cases dito sa Subong. So for us to protect our city, no, i-close anay ang mga borders naton. Okay, let's wait. Actually, kay kagabi, si Mayor nagsulat sa NITF, National ITF, nga i-suspend ang tanan niya domestic nga travel pasulod sa Bacolod because of that purpose. Sunod, duha sila ni ni Mayor Jerry Treñas ang Iloilo. Gin-close naman ang border niya. Kaya nag-talk sila na duha. Kaya dungan sila ng kayo. Ang nunta si Vice Mayor to confirm sa may mga family nga pakadto di. Sa inyo na lang, kung mga matawag. Okay. Ang matabo sinamo sine. I-confirm na kay Vice i-confirm na kay Vice Elcid. Pero ang point na dire sa mo sine. For so long na protect nato ng aton diri nga city. In fact, nugbo cases naton. Samtang libo-libo ang naga-positive dito sa NCR, si Bacolod nugbo katamang cases naton dire. Correct. No? That is because of the protocol, strict protocol, naging set ni Mayor Bing, ni EOC, ni Vice Elcid, and the rest of our officials. Pag gusto ka mo buyayaw, basta safe ang aton diri pamuluyo. Correct. Except for OFW. Paron ta. For 1 year, non-stop ang aton diri pagbaton sa OFW. Every single day nagasugat kita sa aton yung OFWs. But with this development, I think isa sa kalihok nga aton gin-observe sa aton niya Mayor, Vice Mayor, AOC naton, and IATF natin diri sa Bacolod and our officials for the greater parang welfare of our people. Okay na. Vice. Councilor, tulo ka blaw. Ti paano na lang gali ang mga naka-book ya sa April? Amo na siya. Istoryahan na siya. Dapat si Vice Elcid Danay. Vice, good morning. Live sa buong sa Istorya Espesyal sa Action Radio, si Vice Mayor Elcid Familyaran, ang aton niya chairman sang IATF. Correct. Diri sa syudad sa Bacolod. Vice, good morning. Hindi siya bation. Vice? Wait lang. Samtang ginaangan no? Si Vice. O, dabdamo na dito. Latest update na siya It's up to the... Crisa Vice Flores. Vice? Hello. Ari na. Okay. Vice, good morning. Live kita sa Istorya Espesyal with Action Mark Salanga and upo niya nga duwa, Vice.
Ang latest subong Vice nga nabasa na po ring update which is very important gid kita mo damo gid nga monitor subong. Ano subong ang latest Vice na-approve na kuno ato niya appeal for a moratorium? Well, as discussed yesterday, nag-prepare pa lang si Mayor yung letter address National IETF for the suspension or cancellation of travel, no? But yesterday, I think ang may decision ng yung National IATF that I-clear talaga. travel sa entire Western Visayas coming from those naging mention mo, i-suspend na eh. Ang effectivity, I think, may information not today until April 11. April 11. But I think hulaton ta ang EO ni President Duterte or ang resolution siyang National IATF. Nga explain to the public na may amusin na, no? Okay, go ahead Vice. Tungod as what we have discussed yesterday, kadasik siyang pag-spike ng cases. And that ang especially sa those areas na dimension, Cebu, NCR, Cavite, Laguna, etc. No? So, amo na ang reason na ma-request na kami. Yes. Kasi kabalo ka, honestly, ang sinoblang nagdala sa aton di, siyang virus, di ba? Bago ning variant. So, sa aton di, prove na, ba't wala pa official state or document or EO nga nanahog. So, hindi ka ka-speculate. Correct. And dati namin na siya nga, kung first na biging cancel ang flight, yung suspend, yan ang sakyan nila. Kaya-expect ka subong aga. Why ta control ya. Correct. Kay national official tang ka-decide mo. Yes, correct. Because kisang blame already sa aton, which is not right man, and which is not fair sa aton. Ano na, at gusto tas kapapuliyon, ato sakyan nila. I-emphasize natin, national... What siya mo, C&A Transport. Yon. Vice? Yes, sir. Isa pag Vice yung clarification, bali, I don't know kung may idea ka na sine, pero ano Vice man, bali ang magampak ang moratorium that includes OFW, ROF, returning resident, and even ang APOR? Tanan. Tanan, gid. Tanan. Tanan, that's why. So, mas may rin clear mo, Councilor, tanan ni siya, if ever, Vice, tanan gid. Wala exemption. Wala exemption. Okay. Vice, finally, Vice, ang ato niya message at mga tagpalamati, especially ang mga nagawuri subong nga ato dito sa Manila about sa sining latest nga update. Well, in as much as we want you to go home, gusto ginamong puli ka mo. As long as compliant ka mo siya requirements. But may mga circumstances kung sila nga beyond our control. And that, ari kita sa health crisis, na I hope naintindihan ang isang public. Especially those ang family, ang bakulod nun, gusto magpuli. I hope naintindihan nila Consial Ising, Abian Mar. Dan tanis pagpangamuyan, no? Ang ating problem. Kaya malampuasan tanis. Thank you very much, Thank Vice. you very much. Nabatian si Vice Mayor Elcid Familiaran. God Ang bless, aton nga chairman sang IATF, no? Siya ang naghatagid subong sa aton. Ang namin ni actually, kaya wala bot yung Vice Elcid, yung nasuriyan naton subong, si Mayor, guess man naton after sini, nga program. At least duwagis na mismo ang Si aton Mayor mga mismo. source of information. Waiting subong si Mayor. Yes, thank you, Vice. Hello. Vice, thank you. Alright. Okay, tihamak Okay, mo na. grabe, no? Amo na pinaka-latest subong. Tsak totoo ang point ni Vice Elcid. Actually, nung naging na-mention, naging na-discuss kami ni Mayor. True.
nag-meeting kami gapon, nagpatawag si Mayor, emergency meeting. Oo. Zoom. Despite nga pamalandong, nag-ayo gid si Mayor, nagtawag siya sa akon. Sige sa councilor, pasensya gid, I know, nagpamalandong kita subong, but emergency case ni subong ang ato ni sitwasyon. Correct. Hindi ta ni istoryahan how to protect our borders in Bacolod City because amo na ngo, may mga nag-accuse be nga ang cases kuno nagdako local to ya. Kaklaro sa ambal ni Vice Gina, may mga bag-o nga variant. P3. Eh, mapiti ka naghalin sa Bacolod ng bag-o nga P3. variant. Definitely, mahaling ito sa gwa. And because may mga Arab lang, kadua ka mo picking ang mga RT-PCR test na present subong mo, Correct. agi sa Batangas. Amo na. Roro, hindi dito mismo sa Manila. Ginabaligyan ni kuno tag 900 pesos sa Manila. Yeah. No, ang point natin dito sa mo sini. Ang Pinoy ka, kadungol kita tama sa mga Pinoy. And then kita diri naga-suffer. Imagine, kita ang may isa sa may pinakanubuong nga case sa Bacolod because of the protocol, strict protocol na ginset. Remember, gin-criticize to si Mayor, ligad si AOC. Huwag mo da pulo sa Bacolod, pwerte sinyo ka stricto, do pwerteng ang style nyo da. Kasi iba niya, open man niya Correct. Nga hindi ko may magsunod sa nasyonal, hindi ko may magamuni. Mga kamuya, ma-demand mo dako nga protocol. It is because we are trying to protect our own city. Correct. Through sa pag-filter. But despite that, nakasulod yapon. Kita mo, despite sang spike subong, ang Bacolod dyan gamay gyapon. Gamay gapon. Gagin civil na Pilipinas, 33 tadi. I mean, mambapat ang ating, how can we possibly accuse Bacolod yung may ginahimo man? Pinakabudlag diri subong isa mo sini. Strict dohon mo lain ka. Open no gamay lain ka man. Dumako lain man. Oh. Why ka butangan sa buli mo gani? So, we appeal. Kaya mo alam. Oh, kabalo ko nag-appeal man ng aton yung mga stranded, yung returning resident and OFW. But we also would like to appeal. We are doing this for the greater good sa aton diri pamuluyo. Why ta may mahimo? Actually, Councilor, damo-damo sa nag-message sa akon. Ti ano na lang kami ha? May trip ko buhas, may trip ko sung adlaw, may trip ko sa amo ni. Book na ni, ano na lang kami. Mga abyan, one time, panumduman nyo man, ano man niya ang kadamaan. Kung ang self nyo lang, kung ang family nyo lang. Nila, ibutang nyo lang self nyo sa OFW. Kay kung ano mabatsagan nyo nga dugay-dugay na kami kapuli, hindi kami kapuli, tungod sina, Aryo, ibutang nyo man bang self nyo, nga ang tao sa 500,000 na hadlok man, hindi lang kamo pamilya nyo, pila kamo 11, 20. Panumduman nyo mabalang iban, kaya kung ibutang ang self nyo sa inyo, hindi, hambalan Hindi, ka. actually naman mo niyo. Not much with OFW. Kasi OFW, Rough tanan. ginaan ni sila, ginatatap ni sila ni Uwaya. Oo. Why tayo problema sa OFW? Bisa mas stranded man ato sila for 6 days, may kasalo ni sila ya. Ang struggle actually is si returning resident. Amo nang mas nagka-complain Actually, kaya nadala sa mo ang issue di is nadala tanan mo. Wala exemption mo. Tanan-tanan i-suspend ang kwan. Oh, and reiterate ko lang ha, why pabaya sa OFW. Every single day nagasugat kita OFW. Galing sa emergency cases, parehas ni subong. Emergency ni mo, kung hindi mo na pag-iyon, subong, the whole city will suffer. The whole city. Pag nag-lockdown ini, Ang siradong point mall, ko. siradong establishment, hindi lang niya si OFW o si returning resident ang masuffer siya por. Bilog na syudad masuffer ni Amo ng point ko. pag hindi tayo maghalong. So we also would like to appeal sa atong mga tagpalamat, especially mga stranded dito sa Manila. Correct. We are doing Manila, this, Cebu. our government is doing every single measure nga mahimo Everything. naton to protect our city. But, you know, let us continue to pray for this kung si Vice pa. Tsakto nang iyang apunto, no? Pangamuyo atin tudo, kag buligay lang ta. Kitaya personally, mga mata pasinsya man sa aton yung mga OFWs nga stranded. Pero sa OFW, no problem. Because ang masalo na sa inyo, si OWA. Ang mas mabugat dire is si ROF. Actually. Si ROF. Kasi nag-shoulder sila dito nga stay mo. Amo na. So, we will continue to Imagine post updates about sini. Imagine na bala, amo na ni sitwasyon ha, amo na ni tanan-tanan. Say, buhay nila bigyan na taga-bugat, kung ano ka delikado May gagwa pa yan, gasinulod pa yan nga piki. Piki nga RT-PCR, imagine na bala. Tagnong klaro, Actually, hindi ni siya dadaan nga balita sa December. May nakalusot man to sa Boracay, ano man ka foreigner. Isa lang kabilog ang urig. Gin pa alter lang nila, makmus na. No, wait lang. Tapos sa Negros, alam mo. Insert ko lang kasi mag-misinterpret nilang point Why kay mighambal nga ara kay OFW o kung kay LSI o kung kay returning resident ang virus. Why kay mighambal? Amo niya point isa mo sini. Gin close ni siya because tagas-tagas ang cases dito. And ang possibility is this. Ang possibility is tungkol expose ka to takatama at itong ang high risk mo hindi na siya makakas ang fact nga base kung bisan pagpuli mo bisan negative ka na, hindi na siya makakas ang fact bala nga may positive gyapon. Second, may boarding ka mo, may tanong ka. Second, ikaw yung nga nag-negative, okay. What about nung nagapalusot sulod dire?
So, ang pinaka-safe subong nga himuon nato niya, in the meantime, for 6 days, i-close ta na yung border nato. And, i-isolate na niya positive. Correct. Pagwain na pasahan, si positive diri sa Bacolod, pagwain siya pasahan, pag nadula diri si positive, kag mag-amat-amat empty ang atong cases diri, then, kapag open ang border, at least mas maka-observe na magkita strict protocol ng protection natin ang syudad natin. So, inaya, we continue to appeal to our listeners, to our FWs, to our Yes. ROFs, APOR, and returning resident. We are doing this for a reason. Ang ato niya city Pasensya government, gid, anay, pasensya gid naghihimo sa iya nga masarangan. Ay. We feel you. Ako nabatsagan yung OFW. 1 year ako naghandol OFW. Nabatsagan yung ang struggle, ang kahidlaw, ang tanan nga. Why na sa ang worst pagid na akong jal? Financially. Yeah. Ma'am, mano kami dis Manila? Why na kami kwarta? Why na kami tanan? But we are torn between two Amo na. We feel you. situation. Subong wa ita ari-ari sitwasyon na subong. Kami diri nga public official, si Mayor Bing, si Vice L. Sid, si Kong Greg, ang mga council, EOC, si Diad, ari kami diri subong. If you open the border, we will put at risk our more than 500,000 people in Bacolod. Correct. Kay tungod ba ita may maluit ta di sila. Kung ibuksan ta naman at risk. Kung i-close na naman ari naman ta sa part nga kasuffer ang atong OFW and returning resident. Now, hindi ka katsindi kung diin mo ba tayo makagalingon. Correct. So, diri kita sa pinaka-safe na nakita tayo nga solusyon. That's why we continue to appeal sa mga LSIs, returning resident, OFW, ROF, and the force naton. Mga kita time nga pahuway kag maproteksyonan na yung border natin. That's In the why- meantime, init katama ang cases dito sa NCR Cebu. That's why, sa mga FW, sa tanan-tanan nga, hindi anay makasulod. Pasensya, gid. Hindi ta magpasugot ya, nga ngaton nga syudad. Mapariho sa mga syudad nga grabe ang nagkalamatay, grabe ang nagtanan. Namatamo di questions. Amo na kani, Bago ko lang kita. wala ko na lang kinantaw. For now, wala pa man EO si Presidente nga nagakwan. So, why pa confirmation? Sa ina pagid bang kapalusot sulod dire, abi nila na trick nila ang Bacolod, kay nakasulod di sila, way ka mo kabalo ang gin-trick nyo ang iban nga tao, gibutang nyo sila sa ginbutang mo sa risgo ila kabuhi. Worst, ginbutang mo sa risgo kabuhi isang pamilya mo. Oo. Good luck sa imo. And nung i-clear ko, nagalay kami meaningin sabat ang iyo, ang appeal ni Mayor, ang point ni Vice is mo sini. Ang point ni Vice, hindi nag-appeal si Mayor, Oo. pero ang gina-approve ni National IETF, national no nga, Oo. bilog ng Western Visayas. Bilog nga Western Visayas. Hindi na nga Bacolod. Hindi na nga Bacolod. Bilog ng Western Visayas. That's why kagapon si Mayor nagpatawag emergency meeting, binaguri siya bala. So siguro before pa siya nagpatawag meeting, na-anticipate na guro niya national bla nga kadelikado gyud magali sang case subong sang Manila nga kung magsige kita dito padala, possibilities are kung open ang mga borders naton, possibilities are mabitbit gito yung virus ang mga ari dito sa Manila ay ang even mga apor ni bala. Kaya di ba ang apor si national nag-demand nga waay sang RT-PCR test Amo na ang hindi maintindihan sang iba niya tagpalamate. Abin la guro iyan na Bacolod nga waay sa RT-PCR test si Apor, iyan na national. Ara na sa national guideline nga hindi pag-require RT-PCR test. But because of pilak Apor sa nagpositive sa Bacolod, nag-demand kita sa buong RT-PCR test. Amo na siya pinaka-clear sa buong. At may ihagaw ka pa kay... Okay na. Katsindi mo na si Jojo, 635 sa mga luyag magpangapi kag magpalimpyo sa ilang masalakyan. Mag-enjoy kung gabi. 635 sa likod sang Pan-Asiatic Solution. Yes. Manami nga pagtinho sa dokan layo sa ato sugpon. Pasensya Tingnan ka ka, atong okay time. ka. 635 tubang sang East Square dira sa likod sang Pan-Asiatic. Yes, bawi lang ta next. 168 Herbal Dietary Food Supplement. Bawi on ta sila next week kay subong medyo yara kita sa emergency anay kay si Mayor Gawlat. Yes, and before kita mag-isa sa atong programa, thank you very much. Grabing viewers. Thank you very much. 1.5 million ang nagalantaw. Kulang ang oras. Char lang. Ba gusto gid namon. Pero pumati ka mo kay Action Boy Duran, kay After this. interview niya si Mayor Evelio Bing Lunardia para mas makatag kita sang full details. Kaya ang bilog na oras ni Action Boy i-dedicate niya na sa mga protocol sa tanan-tanan mismo sa mahalin sa baba ni Mayor. Alright, so sa liwat, before kita mag-isa sa programa, Happy Easter sa inyo. Pasensya, Happy Easter. medyo mabugat sa buong ating Domingo despite nga Easter Sunday Yes. because padayon kita nga nag-struggle. Wala na sa ka-greetings. Padayon kita nga nag-struggle sa nga pandemic, but ako we only have two things sa subong nga dapat i-consider. Number one, observe proper health protocol. Second, pray. Okay.
Pwede pa ta? Okay. We continue to heal our physical nga lawas, no? Klaro ang tanong. We continue to heal ang aton physical nga lawas by observing proper health protocol, minimum health protocol obserbahan gid naton, protecting our families. Second is prayer. Ay nablang Prayer. we feed our physical body, we feed our spirit at the same time. Because there is no greater protection niya pwede ihatag sa aton niya but the protection of our Lord Jesus Christ, no? And that is a personal manifestation, my personal experience, no? Everything happens for a reason, but ako niya personal yung gusto i-share sa inyo subong, duwa ni kabutang mga buhi kita sa kalibutan by feeding our physical body, trabaho, observe proper health protocol, protection natang lawas naton, ng pamilya naton, and at the same time, i-partner na siya naton sa atong yung faith ya, no? We continue to pray. Everything is unprecedented. Why ito nag-i-change ang kakatabo? Why kami di kabalo? As public official, ginahimo ta ng masarangan ta dire. Basi palpak man kami, basi sala man kami, sorry. Basi damo kami shortcoming, sorry. But for now, ang nabalaan namon dire as city officials, ginahimo naton ang tanan natin nga masarangan to protect our people. Ginbutang kita dire sa amos nga sitwasyon subong, sa amos nga pandemic, and if hindi enough ang aton nga effort para sa aton mga pumuluyo, then pasensya. Pero isa ka butang nga sigurado kita, we are doing everything we can para maproteksyonan ang aton diri nga pumuluyo. Hamak mo niyo sa pinakauli nga datos ng ahensya sang DOH, may 644 active cases sa mga healthcare workers. Sa di na siya. Sa bilog ng Pilipinas. Sunod sa DOH niya. Talong ko na Bacon Base Region 6 ini. Wala may nabutang. So amo na. Sa karon sunod Dria 78% sa mga COVID dedicated intensive care unit beds ang ginagamit sa Metro Manila. Manila na siguro. Manila na siguro. Pero kani Action Radio man gyapon na. Action Radio man. Kuhaon ko ni Blang. Ay, isa pa nung. Ay, pwede. Mag-greetings na. Kay taga. Ay, last lang ba? May insert ako point yung nag-question. Go. Ang border nga sirado is for Cebu and NCR, Manila, NCR, Cavite. and sa Iban sea, air, travel. Tanan. Pero hindi ni sayo within Negros. Kaya may clear sa ako, no? Open tayo ang Bacolod sa Negros. Ba't silingon kung sila ka, sa Bacolod, wala problema. Sa si Palay, wala problema. Wala problema. No, ano no, strict ang si Palay, sa mga resort. Pero kung mapuli kaya, wala problema. Yeah, kung taga si Palay, ka mas lodge sa Bacolod. Hindi diya close ang border na to, naklarohon ko lang. Ang kabangkalan niya border, amo na medyo strict kung taga-oriental ka. Because sige. Because Region 7, ihalin niya ang mga taga-oriental. That's why medyo strict ang border natin dahil sa Kabangkalan. But i-clear ko once and for all, hindi sarado ang Bacolod sa Negros Occidental. Open taya. Ari pagil, isa ba ka nga nalipatan ko gini kay na insert ko kay na samtang nagistorya kita. Amo sini, nagpagwa si Mayor sa Executive Order number 16. Ang number 16 nga Executive Order nagasiling nga i-close anay ang tanan-tanan nga beaches and cafes sa Alangilan, sa Punta Taytay, sa Granada, kag sa mga diin pang lugar within Bacolod. Kay para ang tao hindi magdagsa kay Domingo, di ba? Subong lang. Nga Domingo. Tomorrow hindi na. Okay. Kay Easter Sunday damo ga celebrate, damo ga plano nga mapa-beach, damo plano na. So napagwa si Mayor and nagpasugot man ang mga tag-iyasang mga beaches, resorts and cafes nga for now isira talangan. Damo ko pala friends nga OFW, ROF nga mapulitan ni Subong. Ari man amo no, inuwi ko na Si Cousin Alden from Japan. Si Mads Maki from Dubai. Nakaschedule na tani man. Araman sa Cebu. Buwas na gid sa Agay. Ay. Ti ano yung subat mo ni Be? Muna bala, amo to nasabatan ng kaina, anhon tabi, katingwa man ta, tanan-tanan man ta, galigiti. Mas proteksyonan tang kadamaan. Ang kadamaan ang i-prioritize. Sorry gid. Wow, as much as possible gusto gid na ni Mayor nga makapuli ka mo, gusto gid na sang syudad nga makapuli ka mo, gusto gid sang pamilya nyo nga makapuli ka mo. Ti anhon ta na, kay may amo na. Okay? But for now, wag ito ka greetings. So, mo dapat. Pwede pa, Pwede pa. We have 5 minutes pa. Okay. Lawig pa na. Okay, good morning sa kay Liza Ilon Amoroso. O sa kay Herna Rose Quirido. Ay, may konsilado sa simbahan, konsilar ni Tim do renewing of vows nila sa kasal nila ni Herna Rose Quirido kag Tim. Lord Joel Prudente, good morning. Ma'am Sel Pedrosa, Cherry Ramos Tortal. Ma'am, good morning. Fredalyn, Bausilin ka pa mati. Liverpool Hebero, Don Di Blanca, Dins Pasia Mijares, Angel Villamor Pimentel, good morning. Utod, Fukuda Eleanor, ma'am, good morning na. Nasubuan ko na si Ma'am Fukuda. Ma'am, tanan kita ma'am, ay. Ma'am Sel Pedrosa, Yenny Pasman, Kas, morning. Kay Tito Roed Meliesa, o sa kay Maya,
Wow, great kid si Maya. Maya Garcia, classmate, good morning. Carla Chua, Maui Kanyada, Mary Tizon, Annabel Barroso, Vanessa Mayo. Ma'am, good morning. Gid bo, grabe, nag-send kid sa 50 stars. Thank you. Jorita Sayam, Jose Puerto Golingan, Jorita Saya, Teresa Flores, Manjo Arnelio, ginapanglawag ta niya kami oras pata. Pasinsyagit kong kis kay nagaka-short kami sa oras. Ma Julieta Cuino, good morning. Sa kay Somes, kay Pre Richard, kay Julio Somes. Si Richard ano na siya Sige. ng unang aswang na siya na director. Ara pa? Good morning man sa kay Pre Calo Espino, Victor Suson, Marty Gorme Sobaldo, Adonin Gumata, Don Di Blanca, Preting sa Fortune Town. Sa kay Mama Ed, Papa Junior, kay John Dungon, kay Ami, kay Pre Chris Noblesada, Teya Herbert, James Yap, Tim Querido, Christopher Masconiana, Trog, Julian Shan, Jake Bilbao, Manuel Hero, Julio Somes, Lori Didolo, sa kay Presidente Noel, kay Noel, kag Pres Celso, dira sa Patria Village. Lori Didolo. Okay, i-insert ko lang gamay sa part sa amo niya meeting yesterday. Pagpatawag ni Mayor Bing, emergency meeting, gin-discuss natin i-meeting ang mga vendors naman liwat. Kaya because ang tao gadagsa naman liwat sa market naton and then may mga observation dito nga dapat naton insaktuhon sa atong mga vendors, no? At the same time, ipatawag man ang mga jeepney drivers naton. Huwag kita nag-expect no nga abi ta tawhay na abi naton safe na kita gali kita nagbalik na siya matama to mas lain na gid sa Manila but kita diri sa Bacolod while hindi pa kitaya amo sini kalalaya ipatawag ang aton yung mga jeepney drivers and ang aton yung mga market vendors, no? I think by tomorrow or Tuesday may meeting na ngay conduct ang EOC as instructed by Mayor Bing and Vice Elcid, no? Nga ma-observe naman kita liwat ibalik anay naton na matamat ang aton yung mga strict nga mga implementation sa protocols naton i-observe naman liwat ang dapat naton i-observe before pa kita maglala para sa NCR. Oo. Balo ka, kung isa hindi man ni makita tanan-tanan, may limitation man din sila mo. So, i-remind talang aton nga Bacolod Traffic Management, bitaw naton, may mga jeep gali iya. May lang gali kay may mga concerned citizen nga nagalantaw bala sitwasyon sa mga jeep. Ang iba wala na plastic. So, why na separation bala? Why naga-separate bala? I-observe ta ginamayo kay pila na ni kareklamo No, that is because siguro bala nag-complacent na. Lang nakita. Pero may ginagina-retreat ni Mayor nga hindi kita magsalig. Hindi gid. In fact, sang Christmas amo man ang message ni Mayor Bing na ba siya nga the best gift we can give to our family is mag-observe kita sang proper health protocol. Best gift nga natin sa self ta and sa family naton. Sa atong mga tagplamati, let us continue to protect our bubble. Mga baka bubble, imo nga family, ang imo nga circle. Kagapon nung nag-advise sa mga manghod ta, hindi anay maghulubilo sa iba niya tao because you'll never know kung sino nga tubang mo. The moment nagpagusto ka lagaw, expose ka in public, then nagbitbit kay virus siya, pagpuli mo sa inyo balay, ang imo nga family nga senior, ginbutang mo sa ital-ital ang kabuhi. So as much as possible, we protect our bubble by not exposing ourselves in public or in massive nga gathering. If ara ka sa public, secure gid nga ga-observe ka sang health protocol. The safest is your mask, your face shield, and bring alcohol gid para ang imong lawas ma-disinfect mo pareho siya kung ano giman imo na sila payander ang mga virus. Alright? Kag mag-inom sang 168 pareho sini, char lang. Okay. So, okay na ta? Okay na ta. Alright. Thank you very much once again sa atong mga tagpalamati, no? Buligin nyo kita pangamuyo nga Buligay ta. survive tani. We don't even know anong puntasan ni tanan. Correct. But one thing assure ko lang sa inyo with the presence of our Lord Almighty sa tunya kabuhi, nothing is impossible with Him. Hambaga ni sa kanta, even kuno as He speak, million galaxies were created. Isa lang yung kambalaya, mag-create yan na Amo na bla, we have a great God that we must appreciate because kung ang wali pa last Sunday ni Pastor Binyas, even ang sizes, ang stars, design niya. Even ang distance, ang stars, design niya. Kag ini nga mga stars, nagabaw ni sa Ginoo, nagapamuyo in His glory. Yeah, in His glory. Liga sa kayo mga barko, grabe man ang balod. Ang iba niya mga upo dyan, nervyos. Ako ka-enjoy ko tulo sa waves because kutulukon mo, even kung ang waves, din design niya siya sa Ginoo, every single detail na nagkakatabot sa kalibutan, kontrolado na siya sa Diyos. So with Him, having Him in our lives, naghatag sang comfort sa ato. Naghatag sang gakuha sang fears, gakuha sang fear. Kag love lang kita yung mga batsigan ng comfort in His presence. So we continue to pray
for our family, for our community, and for this pandemic. Namin itong ginambal ni mo nga wala takabalo kundi ini pakadto. Gasulod kita sa tunnel na subong nga dulom nga wala takabalo kung ano ang punta. Pero ang pinaka namin ang gidatungon sa pagpangamuhi tungod sa faith kabay pa nga sa punta sang tunnel makilala tayo pakita. Yes, of Ang course. No? importante. And then with God, there's hope eh. Diba? Thank you very much. Inisagi hapon ninyo kubos nga alagad ko si Hal Israel Ising Salanga. Kag ini naman ang inyo kubos nga alagad, Mark Salanga. Kita next Sunday. Don't forget yung magsimba and spend time sa inyong family. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon